Sawa, sawa. Ok, mwanyo nakundishe mahadisi mengi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ma journaliste, sipvosheleani marahaba, mana risonaho ka ba ndrongoo zini vraiment zimuhafilishani. Ndrongoo za uwade wa COVID-19, coronavirus. Ureta limuzishiwa montsi pia, na wandru warangaliao na hutulishia, pvo djana raisi wa daula ahutubia maraiya. Na harumwa ye hutuba yahe ini, arenge zi mesures za lazimu, zihadhari za lazimu. Wandru wadji, wazifanye ula, wadjihifadhwi na uwade unu. Na wasi hunu ministère de la Santé, ministère de l'Intérieur, na zi ministère pia, lazimu zindrongoo zizo ike mba rizitria ndziani, harumwa arrêté zilo mba arrêté iyo, ministre de l'Intérieur, hususwani, nda akoisinya, pvapvo rikentsi ritwalia, randrisa hufanya zindrongoo zontsi, arrêté, tsiani leo, ridja pvani, mana ramwirani, mana arrêté ini lazimu idungwa na wandru pia, za administration, population na wandru pia, hazizo ntsimdjeledzea ministre de l'Intérieur, amwelesheni arrêté ini. Marahaba watukufu. Assalamu alaikum. Apvo handani hama ndeheli waziri wa honono ya zonesa, mzienshi nyontsi pia, usiku wa djana raisi wa daula, Imam Colonel Azali Assoumani, ahutubia le twaifa, ulawana no uwade ikao udja he virus inambwao COVID-19, yarema e dunia kamili, wakabala rikao amba kade ntsi ya Chine, mwendji huyandisa sha pvasa inu, ntsi zindji, harumwa e dunia ziremwa no uwade unu. Apvo handani ngarishukuriao Mwenyezi Mungu na omba ze dua ka uwade uwo raha kodja wasili wanu ntsi dju. Wade zamani. Nde mana ka raisi wa daula harenge azma, harenge ze hatua ne zihadhari za ukaya, ze wizara ikao ngazishuhuliana ze ndrongoo zinu, warenge ze azma za ufanya haina ya ufanya ili harumwa ye ntsi wandru watahadharishe, wakadimie, wafanye namna uka ze ndrongoo zinu zitsidje pvo ntsi dju. Yapvo, iyo nda katsongeza watukufu, watrangazadji, renge hatua inu, na onesa ukaya, ze anzima zarengwa zinu. Wandru wazielewe nonono. Zinu anzima ikao kazidjarengwa zitabishe wandru. Sha zinu zikao urengwa, ha ustehi ze amri za raisi wa daula, ha ufanya namna ukaya uhifadhwi e maraiya. Ukaya ngamonao, ntsi zindji, wandru watimizihi zihwi na zihwi, ndo hafa ho uwade unu. Izo ntsiku ko ngwaona ze utaalamu ne zana za ushinda wa zihiro wandru. Kodjamba sisi ikao, ngasina wataalamu, sha ze ndrongoo ze ntshinda izo ntsashi, apvo nge renge ze hadhari. Yapvo hatua inu, ihusu handani, ngamdjuwa uka inu ntsi ikao ngiyo na uhususia wahayo. Izidi hana ukaya kapvatsi ndrongoo za mashuhuli yadjo fanyishiha harumwa entsi yahatru, hata mpaka risa ridjuwa omwiso no hatima wahe owade unu. Eza pvili, yonesa ukaya wandru ikao ngwandzo wandjiye harumwa ye sunna. Yaani, maombiza, shihesabu shaho wandru, shisasanywa apvo ho windji, wandru 20. Sha, yapvo, hatua iyo, yonesa uka tsi mpaka wandru 20, zodjo fanyishiha, rika 10, 15. Sha ho windji, wandru 20, harumwa e nukutwa iyo. E nukutwa ya saya, ya anzima inu ndo ukaya, eze nyikumbi, wanu mamuridi, ze dhikri, ze maulida. Nane ni pvanu ngotsoka watsi ko hutsanya wandru, zisane, izo zizilwa, hata wakati wandru wadjo uona eze. E madziho, si wandru maisilamu, ngamdjuwa uka inu, ila yo fardhu kifaya. Ihantsi zoka nde famille, apvo ngeno wandru wa mdji, washinde wake apvo, wafanye eza lazimu, sha la fidjo la uka haina mndru atsohenda madzihoni, ridjo handza rende, sha holiho nde ze ndrongoo zinu, ngarandzo rihifadhwi wandru, lazima iyo irengwa enamna iyo. Eza saya. Haina namna ya hutsanya wandru, reka meeting, reka kampani, reka ya monano wa bedhwa, iyo izilwa. Eze discothèque, ikao ngizo pvo ntsi dju, bayi mwa ngizo ntsashi sha, zisa, zibalihani hata mpaka wandru washinde wadjuwe enamna ya ushinda uzira eze mbwari zinu. Wadjau, Warengwa na anzima ya ukaya, harumwa ezisiwa zahatru, hula Mwali udja Ngazidja, hula Ngazidja wenda Ndzuwani, hula Ndzuwani wenda Maore, hula Maore udja hunu, emisafara baharini izilihaniha ha muda, hata wakati wandru ikao wadjo uona warabuwe eze ndrongoo zinu, ili rishinde rihifadhwi emaraya. Wadjau yonese ukaya emipira, aina namna ya sport, rika foot, rika basket, rika handball, ikao ngazifanyishihao, eze match izo, ngazidjo urelwa pvatsina masupporters, ani haluha kimanga, yambwa uka ngazidjo fanyishiha à huis clos. Yapvo nde majoueurs, na ne maarbitres, ne hifadhwi ndo wadjo uka yapvo, waendese ze ndrongoo izo. Wadjau tsena, harumwa eze place ikao wandru renge magari ndo midjini. Kapvadjoka namna ya uka wandru wafanye namna ka omtsanganyo ho mwindji mwindji ula, utsikaye holiho, nde namna ya howa nde unu utsanga uka wandru watsikuribiane hakuu. Harumwa ezindro, ngapvadjorengwa anzima, namna ya utsongeza harumwa ezindro tsena, ye le fidjo lila litsike ha windji, sha pvwake namna ya utsongeza wandru washinde wahifadhwi maraya, ili rishinde rihundre usalama harumwa entsi. Apvo nge kwezi watukufu, naonesa ukaya, harumwa ze ntsi ikao, wandru wadjo ula harumwa ze ntsi ikao ziremwa no wade unu. Izo ngizo zindji, ola Farantsa, na imo pia. Haina udjo dja pvanu ya waswili aéroport, yapvo wadjibu udjo tilwa harumwa quarantaine, muda wa ntsiku 14, ili wandru wake sûr ka emndru we katsina owade. Apvo katsutabishiwa. Yapvo zo sirwa mbao, wakomori ulo pvondze. Wake radhi waelewe, wabaki hwalio, watsidje, ba ni wakati wadjo hudja. Wadjibu wapvirize ntsiku 14 harumwa ezi anzima iza ndrongoo zinu ukaya wake en quarantaine, ili ridjo hakikisha ya ukaya emndru we katsi mwade iyo sisi nde ratunga, sha zinu zifanyiwao harumwa entsi pia, apvo nge sisi renge zi anzima zinu, naonesa ka hatua inu, isa irengwa randzi lo usiku wa djana, na mdjanika ze famille zaho wandru ikao wadja leo, waelewe uka wala kwadja kutabishiwa, sha waisa warengwa, wahifadhiwa, ngwao harumwa pvahanu ikao waishiwe he namna lazimu kibinadamu, sha kwana uroha yapvo tsotsi mpaka ze ntsiku 14 zitimu. Yapvo wadjo ula uza tsena wadje maudu, endziya ndiyo uyo. Apvo ridjo omba wake radhi wabaki ho, ili ze ndrongoo zinu zishinde zende ha undro, ha usalama na amani. Naomba ukanya wananyasi watrangazadji, ngarishukuriao hazi mfanyao, ka ngamfanyao hazi muhimu, hazi ikao ngesaidiyao usalama wa entsi. Sha ridjo handza hakuwa kumhashirishe mtsanga, mtrambaze, ye hatua inu, ya uonesa ukaya Wakomori, ye raisi wa daula, arenge ze anzima za stahiki. Kena tsongeza ka ngapvo ikao kwatsuelewa namna dunia yendao, sha ngwambao, ngwadjo djo hamba sha eze anzima za stahiki, e raisi wa daula hazirenge, tsa zinu ngazindjao ndziani, ngaromba Mungu ukaya owade unu ushinde undre ndazi ya haraka, ili Wakomori, nane dunia kamili washinde waenshi ha usalama na amani. Izo ndeze ndrongoo ikao zihusu ye hatua rarenga yinu, ngamdjo nikiwa yenu watrangazadji, mwishainshi, mwitrangaze ili Wakomori pia wadjuwe zilio haswa ndo harumwa yeni. Apvo ze anzima zinu zirengwa pvwadzima, iyo nde sirikali kamili, nane magouverneur wahe zisiwa, ngwao harumwa ze ndrongoo zinu, rifanya hazi pvwadzima, yapvo emamera, emapréfet, emashefu wa mdji, epolisi ne gendarmerie, wanikwa edhwamana ya utria ndziani ze ndrongoo zinu watunde. Na si ngarambao, wandru watsilauze watadia eze hatua zarengwa zinu, baada ya kurenga dhwamana zatru harumwa omvao. Wassalamu alaikum. Kaya waziri mdru kaongeza wa sport, au nyi watrangazadji, she muhimu, yo nde muhimu ya hombaro watru ba. Jao. Simaliza pvanu nahumie population, watafadhwali ze mesures zinu zarengwa za uhifadhwi ntsi yatru. Mana msidjuwa montsi pia amba kapvusika ya coronavirus hunu Komori. Nde huka pvwamoja ridjuwe zi mesures, rangalie télé, ridje harumwa zi équipe za lazimu, ridemande pia zindrongo za lazimu ne msidjuwa amba hudjihifadhwi nde huosa mihono, hudjihifadhwi nde eka mtru asamua au akohoa, arenge mouchoir, arumie, adjuwe autrie pvahanu amba kautsopara mtru ahusika, au akohoe ha hurumia umuhono halina adjibalidze, risidjuwa na tsena amba mtru wontsi adja pvanu. Na wasi, risitria mise en quarantaine, be karisijua ikabla kwasa kwasa ho ya dzama pvwa mtru angia. Mtru angia amba na asidjona na signe tsoko yontsi ya homa na ukohoa, na jomba lawa harumwa zintsi zini zirongoa amba pays à risque, risimia ahika na signe asibouge dagoni hahe. Be ayire pvwa numéro, pvwa i numéro vert yatru 1717, ilo mba risitumeni Mungu mba pvanu ta au plus tard jeudi, itso andrisa ufanya hazi. Risimia amba wantru wayire pvapvo wa demande kila ya udemande. Be sijua amba harumwa zi pays mono mba Chine pvasa pvanu wadonu madza wendre tausi, bientôt tso zima hatru mana ntrini, mana wa accepter zi mesures de confinement. Mesures de confinement de hukamba mtru asi wa éviter zi hutsanganyiha nyingi, kila mtru akentsi dagoni hahe. Risimia ridunge zi mesures zili ntsona mba risuhifadhwi ha hunu Komori. Watukufu, assalamu alaikum. Hauka bo mbadu waziri wa ushababi na sport. Nakombia hususi kwa shararu zi marahaba watrangazadji uka wanyu ngi mwa mashababi. Na pvili, harimwa ntsi, mashababi, ka kila ntrongo ifanyishiwa harimwa ntsi mashababi ndo wahimilia. Wapvo hali dzina lo waziri wa shababi nakombia mashababi. Mashababi, ikao ntrongo zini mezuni zini kwa zirengwa, hususwani huhifadhwi. Handa ndo wanyu mashababi muhiyo basi, ipvo wasi wantru muhu, risihifadhwini harontsi, zi mesures rais wa daula azirenga, zile hifadhwi yatru rontsi. Wapvo rakombia mashababi. Mfaciliter, mtriani mutsongese te ntrongo zini zingendzeni ha usalama, mana wanyu nde mtsoshinda wa mwende ule, mwende ule, nga mfano, Maore uka cérémonie za mashababi yalako lazimu zifanyiwa, zo zizia, na mashababi wakotsaha amba ni wafanye ha ushashi be tsi wambia amba karina hufanya, hata hata, ile ranyese exemple ndjema. Ya pvili, harimwa zi sport. Harimwa zi sport, sijua amba ne leo, rina date, iliko amba ne, wasirika harimwa makungumanyo ya mwendze. Ripvola date. Be, ilazimu wanu wasirike tayari harimwa zi date. Be, hautsaha risizie complètement, mafali za he sport, wapvo rakomia. Ya handa, wantru wenye zi club, au wenye zi association, koma ne wantru wapvola ruhusa, watsanganyiha wateze à huis clos, yaani mba nde ma joueurs tu, na ka kila mtru alo muhimu, harimwa i compétition ele. Msirenga mfano harimwa mpira wa mndru, nde ma joueurs, nde walazimu, i fédération, watso mbani, watso toa kartasi wamwanyeseni, i nombre de joueurs hadisi, nombre de joueurs, watso kona mna, wantru pia watso kao. Rangu ma arbitre, ta ma joueurs, ta ma docteur, wantru watsoko wapvo tso permettewa, uke journaliste mdzima, iko mba na swa arenge afanye direct, au arenge aje atowe après, ili wantru washindwe waone, mashababi washindwe waone, sport mpira mndru, wateze hazi match zateziseha. Hususwani, haukamba wami waziri wa daula be tsi la nde Ndzuwani. Nakombia wananyangu wa Ndzuwani. Wontsi mlio. Kamba ne Ndzuwani, nde shisiwa shilo hari na hari, komba sho shirenga pia zisiwa majirani pia, fasili wahungia na hulawa. Nakombiani, mesures zizarengwa zinka zarengwa mndru mba fulani au fulani, be wasi nde ralazimu rifaciliter. Sijua mba ni wasi Ndzuwani na hungia Maore na hulawa zo fasili. Wapvo rakomiani. Mndru lo komba ne, ande ta rasomia mndru azie. Be mndru anda tamba ne ujua mba ne kwa mndru afanya ndrongo ndangia Maore awalawa, aja Ndzuwani. Wantru na wamwaledze, wamwambie alishe, auna hika, adjono shina mno rehale waziri wa iswiha arongoa, neka adjono na ndrongo lo komba ne, haraka, ajidze lopitali ilo karibu, au ajidze mwandzani wa isiku ya ukamba na nangiliana na nyawo. Wapvo simbia Mwezi Mngu mba ne, ntrongo zini, so, para dalo kamgwa pvendze, simbia Mwezi Mngu atso rihifadhwi, na zi mesures zarengwa ma Comoriens, wasi ma Comoriens, wasi Maislamu, ustaarabu watru na mila zatru. Mila za ukamba ne ritsanganyihe rivulishihe, hususwani rikiye za wadzade na madhwamana wazirongoa. Wapvo rakomia, sifanye guguru ha udjihifadhwi, na wanyu ma journaliste na mrenge pvo mfanye zi synthèse na hu publicité, mwaledze umati, msona mba, hanyu ntsi za nyawo, mwende tu ndrongo inenda tanangia kapvatsi maesha. ngwana lane sharubeti zangia zo tawanyi huka ma journaliste mpare nafasi mdje hali, wasi tu ka ratso ria hudja. Wapvo kabla trongo zinka zaja, ndezi ihazi mbaki yande wanyu watrangazadji, na wantru wa hifadhwi, nde hale ministre de l'Intérieur, ngwa rangu polisi, na ma chef de village na wao. Mwezi Mungu aritadze na zi hatwari zinu. Au to wade ono harimwa idunia teke mbane, tsi hale ridje renge zi activités normales zatru. Wassalamu alaikum. Hahu malidza zi mahadisi yatru na ma journaliste, nsimia ni wananyangu ma journaliste, amba wanyu, mengoni mwa wantru, mutsutsanganya na wasi, ruwane na wade unu, kari utairongolwa amba Komori de pvahanu wade unu kangia. Ne des informations zanyu mtso ujidza i maraya. Leo risikiti ha mwashiteko. Mana le rangia harumwa Facebook pvasa pvani, djaripara amba pvwa wantru warongoa karisijua amba karisijua to kurswami amba ma journaliste wantru de warongoa kamwe amba harumwa wantru rakuwarenga en quarantaine pvwa umoja atrawa. Risimwambiani amba rambilwa, rivolwa zi papier za lazimu amba 18 personnes, wantru 18, de rwa recevoir, rwa recevoir, rwa vingi, lo watia hôtel Motel Ami, tout près de l'aéroport. Kapvwasi na mtru umoja atrawa. Wasi risifanye jitihadi zatru, basi risimiani, murisaidie, mana wade unu, tsi santé tu. Wade unu wantru pia, zi ministère pia, y compris hususwan wanyu ma journaliste. Mana wa information mwashiteku ya déraper, pvapvo wasi risarangamia. Imagine ika wantru wandra amini pvapvo mtru atrawa, alawa, dans un pays à haut risque. Mana msijua amba le risque est très élevé en France. Muono zitrongo zidjiri Farantsa, amba wo utunu wa déborder, wa paniquer population, hari confinement inase. Hika idje rongolwa leo harumwa izi journaux mbari, pvwa rilishi mtru atrawa. Pvapvo iyo hatwari dju latru, hatwari dju lanyu. Basi narisimia message lawe na wasi rama ouvert au ministère de la Santé. Wakati wontsi mtsotsaho information, mtsojua mdje pvanu pvwa équipe ya communication, pvwa comité ya communication ilo hunu, watsombani za information. Ikarizia wakati mba karisitoa information, ukao amba pvale ina maana. Pvapvo, wassalamu alaikum, marahaba nyingi. Yapvo, Ahmad Heli, waziri yazonesa, kadhari hadharishe wandru ikao wandzao wafanye ndrongoo za tsu lazimu harumwa matangazo, harumwa ze ndrongoo zinu. Ani dawo ikao watangazao ndrongoo ikao kazidjalona no ukweli wahazo. Ngadjo rangaza mana za watu harumwa mvao. Kaya, imitsi ndrongoo ya mzaha. Nana wanu ikao wadjiruhusu wanu heze kwasa kwasa. Zizilwa kapvatsi ruhusa ya uroha Mwali, au Ndzuwani, au Ngazidja, au wenda Maore, ha ndzia za baharini rizia. Yapvo ketsina ukaya hunu wala hunu, rizia, rizia. Wakati ridjo budia ngazidjo udjua. Emputo la uzafa nungo tsondi yo, yapvo, yapvo renga za mana za watu pande. Yapvo kamsina masuala, ngaridjo zia yapvo tukufu. Samahani.